mon Seigneur, que moi-même, indigne et misérable esclave et non point fils, que moi-même j'agisse toujours envers le prochain pour cet amour que tu as toi-même pour lui, avec ce respect et cette sainte crainte que je lui dois. Que je sois, pour ton amour, sa paix et sa quiétude, ainsi que son édification. Je suis certain, éternelle vérité, que tu ne repousseras ni mon désir, ni ma prière, car je sais, pour l'avoir vu, ainsi que tu t'es plu à me le montrer, et bien davantage encore pour en avoir eu la preuve, oui, je suis certain que tu agrées les saints désirs. Moi, ton indigne serviteur, je m'ingénierai, suivant que tu m'en feras la grâce, d'observer tes saintes ordonnances. Ainsi, l'esprit ravi, l'œil de mon intelligence contemplant par pure grâce l'éternelle vérité, et pour avoir connu la vérité et pris de la vérité, le Seigneur fit à mon âme l'insigne faveur de l'entendre lui dire « L'âme juste qui achève sa vie dans le désir de ma charité est enchaînée à l'amour. Elle ne peut plus croître en vertu, puisqu'elle n'a plus le temps à sa disposition, mais elle peut toujours aimer avec cette dilection avec laquelle elle est arrivée jusqu'à moi, et qui est la mesure même qui me sert à la mesurer. Elle me désire et elle m'aime toujours. Aussi son désir n'est-il jamais vide, parce qu'elle a faim, elle est rassasiée, et parce qu'elle est rassasiée, elle a faim, car il est bien loin l'inconvénient de la satiété, et bien loin aussi la souffrance de la faim. Dans cet amour, chacun jouit de mon éternelle vision. En participant, chacun selon sa mesure, à ce bien que je recèle en moi-même. Cette mesure est celle de l'amour avec lequel chacun vient à moi. C'est avec cette mesure que chacun sera mesuré. Parce qu'il est demeuré dans ma charité et dans celle de son prochain, liés entre eux par la charité commune et particulière, issus d'une seule et même charité, la mienne, il exulte. Et chacun se réjouit alors de participer au bien de l'autre, en plus du bien universel qu'il possède. Tous exultent aussi avec les anges au milieu desquels sont placés les bienheureux, selon les vertus particulières qu'ils ont pratiquées en ce monde, puisque tous sont unis par les liens de la charité. Ils participent tout particulièrement au bonheur de ceux qu'ils ont aimés sur terre d'une étroite affection, affection qui augmentait leur grâce et leur vertu. L'un était pour l'autre une occasion de manifester ma gloire et de louer mon nom en eux-mêmes et dans leurs prochains. Aussi, dans la vie qui dure, loin d'avoir perdu cet amour,
liés l'un à l'autre plus étroitement et avec plus d'abondance, ils la conservent et l'ajoutent au bien universel goûté par tous les élus. Je ne voudrais pas cependant que tu puisses croire que ce bien particulier auquel je t'ai dit qu'il participe ne soit goûté que par eux. À ce bien participent tous ceux qui habitent ma sainte et éternelle cité et qui en savourent les joies. Tous mes fils bien-aimés, tous les esprits angéliques. C'est pourquoi, lorsqu'une âme aborde la vie éternelle, tous participent au bien de cette âme, et cette âme elle-même au leur. Non pas que la coupe des uns et des autres puisse devenir plus grande et qu'il soit besoin de la remplir, elle est pleine, et elle ne peut devenir plus grande. Mais tous éprouvent alors une sorte d'exultation, une allégresse, une jubilation qui redouble par la connaissance qu'ils ont de cette nouvelle âme. Ils voient que ma miséricorde l'a enlevé de la terre dans la plénitude de la grâce, et c'est pourquoi ils exultent en moi dans le bien que cette âme a reçu de ma bonté. Cette âme elle-même se réjouit en moi, dans les âmes et dans les esprits des bienheureux, en voyant et en goûtant en eux la beauté et la douceur de ma charité. Et toujours leur désir clame devant moi pour le salut du monde entier, puisque leur vie s'est achevée dans l'amour de Dieu, d'où découle tout amour du prochain, et ils ne s'en sont point privés. Ils ont passé avec l'amour la porte de mon Fils. Tu vois donc que ces liens d'amour dans lesquels ils ont achevé leur vie demeurent. Il les lie à moi et entre eux pour toujours, éternellement.